nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, September shata 5 ya, laban bat 5 ya shani mung re, Jinghpaw shata 14 ta 14 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Wa Shabyin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw Luka laika daw kaba 5, daw kaji 33 kaw nna 39. Yesu shanhte hpe tsun wu ai gaw, hkungran poi de du sa ai ni, la nnan wa hte rau naw nga nga ma yang, shanhte hpe nanhte lusha gam shangun lu myit ni? Rai timung, la nnan wa hpe shanhte kaw na jahka la ya na nhtoi ni du na ra ai. Dai shaloi, shanhte lusha gam na mara ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai, nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hpe e hti sumru yu ai shaloi e, lusha gam ai shaloi hte akyu hpyi ai shaloi galaw ra ai lam ni hpe na chye la lu ga ai. Ga shaka dingsa pru mat wa ai laika hta, Mawshe hte Dawi ni lusha gam ma ai zawn, Yuda masha ni mung, laning mi hta mali lang lusha gam ma ai lam na chye lu ga ai. Shing rai, Luka laika daw kaba 4 daw kaji 2 hta ka da ai hte maren, Madu Karai Kasang shi hkum nan mung lusha gam ai zawn, shi a kasa ni mung dai zawn lusha gam ma ai. Rai timung, Hparishe ni gaw masha ni yu htang kaba na matu lusha gam chye ma ai. Shiga madat nu wa ni e, anhte ni a lusha gam ai lam gaw, myit marin ai lam hpe hkam sharang na, tinang a shut hpyit mara ni a matu dan hkam ai lam hte, Madu Yesu a nni nkri yubak lam ni hta jawm pawng nna, ap nawng daw jau na matu nan rai nga ai hpe dum ra ga ai. Nu wa hpunau ni e, lusha gam ai ngu ai gaw, anhte a myit kraw kata hta myit dun nga chye ai, na ai, mu ai, hkra ai, sama lu ai, namchyim sama ni lu ai, ndai namchyim sama ni mahkra hpe n hkam sha hkra, ninghkap shakut galaw sa ai ladat hpe lusha gam ai, ngu ai rai nga ga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha gaw mu ai, sau ai, dwi ai, hka ai, ndai namchyim ni hpe myit marin taw nga ai rai yang, kaga hpa hpe mung n lu koi gam nga ai. Dai majaw, dai myit ni hpe htinghkang lu yang sha, kaga ni hpe lu htinghkang na teng sha re. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga, Wa Shabyin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Nawku Hpung gaw galoi mung shagrit shanem ai yawng hpe hkap tau la ai jawng rai ra ai. Angelus akyu hpyi ai hpe n woi awn shi yang, Wa Sarabin gaw, nawku hpung gaw Yesu a kasi hpe hkan sa ai hta galoi mung shagrit shanem ai jawng tai lu na matu, shing n rai, yawng hpe hkap tau lum la ai nta tai lu na matu, shing jawng hkat ai lam ni hpe tawn kau na matu akyu hpyi ya ai. San Petru nawku Htingnu shawng hta, laban shana maga hta Angelus akyu hpyi na matu zuphpawng nga ai nawku bu hkawm sa ai ni hpe tsun shaga ai shaloi, Wa Sarabin Liyu gaw, gaw, shagrit shanem ai kaga masha ni hpe hpaw tsun dan ai lam ahkyak ai lam hpe tsun dan ai. Dai ni na kabu gara ai shiga hpe myit sumru yu yang, Luka a kabu gara ai shiga hta Yesu hpe Hparishe langai mi gaw lusha na matu tsaw shaga ai. Htunghking shagu hta rau sha 9 kaw dung ai gaw, simsa lam, kanawn mazum lam, garan kachyan ai lam a kumla re ai hpe kasi la mai ai lam hpe tsun dan ai. Tengman ai hkuhkau lam a matu shakut ai. Tengman ai hkuhkau lam gaw galoi mung n loi ai hpe myit dum let, wa sarabin ni yu gaw, makam masham ningbaw wa a nta de sa du ai shaloi, Yesu hpe grai hkuhkau ai hku mu mada ai lam hpe sang lang dan ai. Rai tim, Yesu gaw shagrit shanem let manam kaja langai zawn hkungga lara ai hte, myit masin tup hte shagrit sharin achyin ai aten hpe mung jaw ya ai lam hpe sang lang dan ai. Madu gaw shanhte hpe dai aten hte seng ai ga shadawn langai mi hpe garan kachyan ya ai. Dai gaw masha ni hte bung ai myit masa hpe tsun dan ai. Shanhte a ahkyak ai lam hpe madun dan na matu, mu mada hkrum na matu re. Dai hku nna, hpunau tsawra myit hte garan kachyan ai lam hta shagrit shanem let rau nga ai hta grau nna, shingjawng hkat ai myit hpe shabyin ya ai lam hpe mung madun dan nga ai. Madu Yesu a ga madat ai. Wa sarabin gaw kamsham ai ni hpe misa hkungga hta zup hpawng ai shaloi, Madu anhte hpe sharin shaga ai lam ni hpe madat mara na matu n-gun jaw da nga ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, Madu gaw anhte a manam tai wa nna, shi anhte hpe gara hku mu mada ai lam tsun dan lu ai. Wa sarabin tsun ai hta, anhte hkum anhte Madu a myi hte mu lu hkra shakut ai hte, shada da shingjawng hkat ai, masat masa galaw ai, shing n rai, kaga masha ni hte shingdaw ai lam ni hpe sha myit maju n jung na gaw ahkyak ai lam hpe tsun shadum lai wa ai. Tengman ai lawt lu lam hpe jaw ya ai shagrit shanem ai myit masa. Yesu gaw shagrit shanem ai myit gaw tengman ai lawt lu lam hpe jaw ya ai lam hpe sang lang dan ai, nga nna wa sarabin matut tsun ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a mungdan hta shi a dinghpring ai lam gaw anhte a tengman ai lam tai wa ai, ngu ai majaw, shagrit shanem ai gaw anhte hkum nan kaw na teng sha lawt lu ai lam rai nga ai, ngu ai hpe tsun dan ai. Anhte hkum anhte sha shagrau ai, shing n rai, myit maju jung ai shaloi, Karai Kasang a man hta shi a kashu kasha ni hku nna, anhte gade daram manu dan ai hpe mung, ndai tengman ai lam kaw na pru wa ai supply dignity hpe mung n dum mat ga ai. Shawng na shara hpe lu la na matu shakut na malai, hpang jahtum na shara ni hpe la na matu sharin la ai shaloi, dai sari sadang dan kadawng wa nna, anhte gaw asan sha n shakut ra ai sha shawng de du wa lu na re. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Namling Ba Jau aseng Hkasan shara ninghtawn, Hkasan mare kaw shanung nga lai wa nna, ya Dingsing Jau aseng Lana shara ninghtawn, Bumsip Pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanung nga ai Rita Hpalaji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Hkungga ai shiga madat nga ai ramma ni e, num ni mung, sumtsaw sumra lam ni hta atsawm sha myit yu nna she, la lata la ga ngu tsun mayu nngai. Tinang yu yang, grai myit su sai ngu rau bai nga dat ai shaloi gaw, ma langai lahkawng lu ai kaw na, lusha chye wa, num kaji ra wa, nta kaw gaw num ni ma hte aya ahkak rai, bungli galaw sha ra ai re prat de du nga sai hpe i dum ga. Anhte numsha ma ni gaw matsan mayan rai, ja gumhpraw gaw n lu, ma ni hpe machyi makaw re wa ai ten hta, ma ni a hpaji lam tam ra ai ten, grai myit ru ai, jawng n lung shangun ga ngu yang gaw, asak prat hte laika tsang n bung wa na rai, jawng bai lung yang gaw, gumhpraw n lu rai, num ni a prat gaw la hte nga ai shaloi, kawa la ni myit n su yang grai jam jau ai, anhte num ni gaw matsan dam n du hkam ai majaw, nta gaw kaji kawoi ni hte ma ni hpe tawn kau da rai, gumhpraw tam jam jau hkawm rai ai majaw, dinghku hka pra na mung, dai gaw aloi sha byin mat lu wa ai re. Dai majaw kawa la ni gaw num kaji hte nga nna, lu da ai ma hpe num kaji jan bai n ra, adup abyen rai, online ntsa hkan mung grai mu mada ai. Gara wa na dinghku hka pra wa ai ngu gaw, ningpawt ninghpang bai sagawn yu yang, kaga n rai nga ai, madung gaw kawa la ni shut ai hkrai re hpe mu mada lu ai. Dai majaw asak prat naw ram ai, ma ten, lata la na ten naw re majaw, shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namling Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawn hta nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mungkau Jau Ginwang, Namseng Mare Lawk masum hta bai shanung nga let e, kambam magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hulu shan hta du taw nga ai Madalena lasang hkawn ra gaw shawng nnan asak madu hpan madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai, ngai hpe shangai chyinghkai bawm ka da ya sai, chyeju madu nu yan wa hte a wi magam gun ni tengman shiga hpe hkam madat hpaji la nga ai ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga, myit dum akyu hpyi ya dat nga nngai. Lai wa sai, Augusta 6 ya jahpawt hkying 9 ten hta e jau tai aya hkam la wa sai, Waimaw jau ginwang na Wa Jau Clement Lagang Hkawng Tse, Mungkawng jau ginwang na Wa Jau Lukas Hpawre La Awng, Hpakan jau ginwang na Wa Jau Patrick Langa Tu Hkawng hte Kachyi Htu jau ginwang na Deacon Thomas Salaw Bra Awng ni hpe e congratulation ngu nna shawng nnan e shakram dat ai hte, Wa Jau ni a Karai magam hkrun lam hta grau nna masan sa ai hte, agung alawng hpyen ni yawng hpe dang kau let e shakut hkawm sa lu u ga matu, akyu hpyi ya let e n-gun jaw shakram dat nga ai lam, myit dum shakram dat nga ai. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.